Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аахыҵ Уаԥстәыла Урыстәыла алалара агәы иҭоуп ҳәа Анатоли Бибилов аҳәамҭа ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Амш бзиақәа рхы иархәаны анхамҩақәа ирыҵаркуа амашьына-технологиатә станциақәа амхтәы усурақәа рҽаздырхиоит. Аахыҵ Уаԥстәыла Урыстәылатәи Афедерациа алалара азин азҭо аиуристтә шьаҿақәа рыҟаҵара иаарласны агәы иҭоуп ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит ареспублика Ахада Анатоли Бибилов. Урыстәыла адлара ҳара ҳзы астратегиатә ҵакы амоуп. Ҳара ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳаман 2014 шықәса рзы. Аха усҟан уи ҳхы иаҳзымырхәеит. Уажәы ҩаԥхьа иааит аамҭа, Нхыҵи Аахыҵи инхо ауаԥсжәлар аӡәыкны Урыстәылатәи Афедерациа аилазаараҿы ҳаҟаларазы ҳәа азгәеиҭеит Анатоли Бибилов. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла адларазы Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов иҳәамҭа ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Аслан Георгиевич, а как вы прокомментируете заявление президента Южной Осетии Анатолия Бибилова о том, что Южная Осетия предпримет юридические шаги для объединения с Россией? Мы приветствуем стремление народа Южной Осетии воссоединиться с Северной Осетией в рамках российского государства. Убеждены в том, что этот шаг в полной мере соответствует интересам народа Южной Осетии. В данном контексте какова позиция руководства Абхазии? Суверенная, независимая Абхазия выстраивает и будет продолжать выстраивать с братской, союзнической Россией отношения, закреплённые в договоре от 24 ноября 2014 года, в котором заложены следующие положения. Первое. Проведение скоординированной внешней политики. Второе. Создание общего пространства обороны и безопасности. Третье. Формирование общего социального и экономического пространства. Четвёртое. Содействие социально-экономическому развитию Республики Абхазия. Пятое. Создание условий для полноценного участия Республики Абхазия в интеграционных процессах на постсоветском пространстве, реализуемых по инициативе и или при содействии Российской Федерации. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵоуп аԥшьаша аҽны Аҟәа араион Ешыра ақыҭан имҩаԥган ахысрақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа хықәкы хадас ирымоуп ашәарҭа аныҟала аамҭазы аԥсадгьыл ахьчара. Арбџьармчқәа рштаб хада акоменданттә рота аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит хәажәкыра 29 рзы. Анаҩс дара имҩаԥыргеит адәҭыҵра Ешыратәи ахысырҭа ашҟа. Мышкы иалагӡан аруаа ирдырбон иахьтәаша, иахьгылаша аҭыԥқәа ахысрақәа рымҩаԥгара аҽазыҟаҵаразы. Ахысырҭа аҭыԥ аҿы абри арота иҟоу еиҳарак асолдаҭцәа, урҭ абыржәы ааскьа арра иаҳаԥхьақәаз роуп, аха азыҟаҵара бзиа рымоуп, иҵегьы еиӷьхарц азыҳәан абри аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит. Ихьанҭоу абџьар ҳхы иаҳархәаӡом, избан акәзар, иара арота ахаҭа шышьақәгылоу ала, иаабац абџьарқәа, АК ҳәа изышьҭоу, нас апулемиотқәеи, егьыс агранат аршәқәақәагьы ҳхы иҳархәаӡом, избан акәзар, уи аштат аҿы иара арота иахәҭаӡам. Арота иара иамоуп ахатәы функциақәа, уи еиҳараӡак функциас иамоу атәылахьчара аминистрра аиҳабыра акомандаҟаҵацәа иахьыҟоу абарҭ апункт управления ҳәа изышьҭоу, убри ахьчароуп еиҳарак хықәкыс иамоу. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны, Аԥсны амшынтә ҳәаа еиларгеит ақәылаҩцәа. Амшын иӡхыҵуаз адесант аанкыларазы дара ирҿагылеит аштаб хада акоменданттә рота аруаа, дҵас ирыман аӷбақәа рӡаарҟәылара, иара убасгьы урҭ ирҭаз рҳәынҷара. Убри аамҭазы бнала рҽыҵәахны ақыҭақәа рылалара рҽазыршәеит адиверсиақәа мҩаԥызгоз аԥсыхәцәа ргәыԥқәа. Арратә хысрақәа рымҩаԥгара анхдыркәша, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак иҳәеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы ибзиан ишынагӡаз атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџь аҿаԥхьа илагалеи ауаажәларра аполитикатә усура активла иалахәреи рзы Заур Адлеиба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Егьи аусԥҟала аҭҵаарадырра аусхкаҿы ллагалеи аҭҵаарадырра практикатә усура активла лалахәреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп апатологиеи атерапиеи Аҟәатәи рԥышәаратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Ирина Канџьериаԥҳа. Мшаԥымза 1 инаркны абылтәы ахәԥса ҩаԥхьа иацлоит ҳәа ицәырҵыз ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп, лҳәеит абылтәы ҭаҭәарҭа «Ахәырбӷьыц» аиҳабы Оксана Рыбальченко. Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит Оксана Рыбальченко лыҿцәажәара. Ааԥынра аҩбатәи амза ҳҭалоит. Ари абжьарак ишьақәгылаз амш бзиақәа рхы иархәаны, анхамҩатә усқәа нарыгӡоит араионқәа рҿы. Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа ааԥынтәи амхтәы усурақәа иахьынӡарызхиоу еилыркаауан араион аҿы аус зуа ҳкорреспондентцәа. Ареспубликаҿы иҟоу амашьына-технологиатә станциақәа рахьтә Гәдоуҭатәи иреиӷьу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Сынтәа ара иԥсахтәу амаругақәа раахәаразы апроблемақәа шыҟоу зегьы амш алшара ҟанаҵар, амхтәы усурақәа зегь раԥхьа иргыланы ацәаӷәаразы абрантә аҭыҵра рылшоит атракторқәа маҷымкәа. Абри атәы ҳаиҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәоз амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Лаврент Сақаниа. Иахьа Гәдоуҭа араион МТС амеханизациа иахгылоу ҳатехника еиқәшәоуп 15 цыра, 16 цыра рҿынӡа аусура азыҳәа. Сынтәатәи амш зеиԥшраз ижәбоуп, амш цәгьа, аамҭагьы ҳанамҭеит, уаҩгьы цәӷәарак сҭахуп ҳәагьы даҳзымааиӡеит. Сынтәа ишдыру еиԥш, рыхә шьҭыҵит абылтәи ахьшьтәи аматериалқәа. Убри аҟнытә еилаҳкаар ҳҭахын ацәаӷәаразы анхацәа иршәу ахәԥса зеиԥшрахо. Ауаажәлар иахьа зегьы рыхә ацлара иаҿуп, ижәбоит. Иахьа абылтәы ахьшьтәы рганахьала уҵаауазар, ахә ацлара иаҿуп, 65 мааҭ иаԥсоуп алитра. Аха убри инаварԥшны Аминистерство сельского хозяйства ашҟа ҳхы иагеит, абри ҵыԥхтәи атариф зыҟаз ала, убра иаанрыжьуа 3420 мааҭ ҳәа адгьыл, гектарк адгьыл рцәаӷәо. Аҵыхәтәаны изгәаҳҭар ҳҭахуп, амашьына-технологиатә станциа еиҳабгьы аушьақәа ирӷәӷәеит уажәнатә анхацәа ишрылшо рымхқәа рыцәаӷәара. Иахьа уи иазхиоу атехника усда иаанымхарц. Иахьа амш зеиԥшроу жәбоит, убри шәхы иархәаны шәааир, ҳарҭгьы ацхыраара шәаҳҭоит. Амшқәа зеиԥшрахо ҳаздыруам ҳаԥхьаҟа, абыржәы ақәа илеиуази, ари ахьҭа иҟази, абра мчыбжьык, ҩымчыбжьа 20, 25 градус ашоура аныҟала, адгьылқәа ҳзымцәаӷәо иҟот. Ианҟалак ашьҭахьы атехникагьы иазнагом, ҳарҭгьы ҳаихәлахоит, аусура ҳахьӡаӡом. Араион аҟны сынтәа ирцәаӷәараны иҟоуп 1000 гектар инацны. Техникала уи азы алшара ыҟоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иазгәаҭан акрызҵазкуа арыцхәқәа. Урҭ ирызкны имҩаԥгаз аҭҵаарадырра-практикатә конференциа иалахәын ҳкорреспондентцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лассы-лассы имҩаԥыргоит аҭҵаарадырра-практикатә конференциақәа. Урҭ здырҳәало арыцхәқәа еснагь еиуеиԥшым. Хәажәкыра 31 рзы имҩаԥгаз ауниверситет 90 шықәсеи аҭоурыхтә факультет 85 шықәсеи рхыҵра иазкын. Астудентцәа иахьатәи аамҭазы еиҳа актуалра змоу атемақәа ишрызҿлымҳау убарҭан урҭ зызкыз рыла. Иаагозар, Ганктәи асанкциа аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитикатә инструмент аҳасабала захьӡыз атемала ажәахә азлырхиеит ахәбатәи акурс астудентка Валериа Арышԥҳа. Зураб Анчабаӡе иԥсҭазаареи илшамҭақәеи, аԥсуа диаспора Ҭырқәтәыла, Урыстәылеи Китаи астратегиатә реиҩызара уҳәа реиԥш иҟаз атемақәа ирзааҭгылан. Астудентцәа ирыман алшара рхала атемақәа ралԥшаара. Уи еиҳагьы ражәахәқәа рызырхиаразы аҭакԥхықәра рыднаҵон ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхтә факультет аҭоурых, аетнологиа, археологиа ркафедра адоцент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Виктор Аҩӡба. Астудентцәеи аҵара аҿарацәа злахәу арҭ дара ажәахәқәа иҟарҵогьы иалырхуа, хымԥада, дара зҿлымҳара змоуп. Уи ара еиуеиԥшым ажәахәқәа ыҟоуп, археологиа изку, аетнографиа изку, хаҭала иара Аԥсны аҭоурых, ишыжәбо еиԥш, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьа астудентцәа урҭ абри аполитика иазку, иахьа ишыжәбо еиԥш аҭагылазаашьа шыҟоу еиԥш, абри дара ишхынӡарылшо иҭҵааныгьы ажәахәқәа ҟарҵоит. Хымԥада, атема аналырхо, уи дара анапхгаҩцәа рымоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьақәгылашьа аҭоурых дазааҭгылеит лажәахә аҿы ахԥатәи акурс астудентка Алина Ҭаниаԥҳа. Асовет мчра ашьақәыргылара аамышьҭахьоуп иналагаз Аԥсны аҭоурых аҭҵаара, аха уи аамҭазы иҳамамызт апрофессионалтә ҭоурыхҭҵааҩцәа. Уи аҭҵаара рнапы дыркит апублицистцәа Гәлиа, Шхацава, Басариа. Аполитикатә репрессиақәа рышықәсақәа раан Симон Басариеи Ашхацавеи ашьра рықәҵан. Ашхацава иусумҭа «Пути развития абхазской истории» ҳәа изышьҭоу даараӡа ахә ҳаракны ишьоуп анаукаҿы. Уаҟа автор иааирԥшуеит Аԥсны аҭоурых ажәытә аамҭа инаркны аҿатә аамҭа аҟынӡа. Аҭоурыхтә факультет аҭоурых, аетнологиа, археологиа ркафедра адоцент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Виктор Аҩӡба иазгәеиҭеит аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәа астудентцәа ралахәхара шаҭаху, избанзар, ирацәоуп иахьа уажәраанӡагьы ҳҭоурых иазкны иҭҵаам атемақәа, иҳәеит Виктор Аҩӡба. Астудентцәа аҭҵаарадыррагьы рнапы алаказароуп, избан акәзар, Аԥсны аҭоурых иҭҵаау ыҟоуп, аха иҵегь аԥхьаҟа аус дуқәа рацәаны ишьҭоуп. Убри аҭҵаарадырра иаҳа изылшо, агәаҳәара змоу акгьы алаҳкаауеит, аҩышьа раԥхьа иргыланы, аусушьа, аҭҵаара аганахьала, архивтә материалқәа роума, алитература, аҭҵаарадырра, алитература аус адулашьагьы зегьы убри иахьа раԥхьатәи аԥышәазы иҟоуп ара, знык, ҩынтә иқәгылахьоу, аха иахьадагьы иқәымгылацгьы ыҟоуп, аԥышәа еимырдоит, убас абри аҩыза ахықәкы ҳаԥхьа иқәгылоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥхьаҟагьы ирыццахоит ҳҳәынҭқарраҿы акрызҵазкуа арыцхәқәеи ахҭысқәеи ирызкны аконференциақәа рымҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр адиректорс дшьақәырӷәӷәоуп Адамыр Гәынба. Абри азы адҵаҟаҵара лнапаҵалҩит акультура аминистр иусқәа назыгӡо Динара Смырԥҳа. Аԥкрақәа рышьҭахь ҩаԥхьа аусура хацнаркит аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» захьӡу ақәыргыламҭа аӡыргара. Схәыҷқәа, схәыҷқәа, шәааины, шәааины шәсывагылеи. Ах, Анцәа, сгәы иаанагодаз, мамзаргьы ашьыжь аҩны ддәылҵны дцоит, иаабац уаҩ иеиԥш. Дхынҳәуеит, дминистрха. Абар, лхы-лгәы иҭамкәа иаалырҟьаны ахаҿсахьа хада назыгӡо Живка Попович лыԥшәма идыргалеит аминистр иҭыԥ. Анаҩс иҟалаз ахҭысқәа актуалра амоуп иацы, иахьа. Ахәаԥшҩы иҭахрақәа ирықәшәоит, дархәыцуеит. Ауаажәлар аҿы аҳаракыра зауз Живка лыхлаха дзыргьежьуа рацәахеит. Илызцәырҵит аԥсымҭәра ашьыцра. Аҽаԥсахит лҽеилаҳәашьа, илоуз астатус дақәшәарц азы. Иаалырҟьаны иҟалаз аҽеиҭакрақәа рыкәша-мыкәшоуп ацәгьаршьра ахьцәырҵызгьы. Изакәызаалак акгьы сыдшәымбалаӡои? Акгьы? Мап. Саныччо. Живка лроль налыгӡеит аҳәынҭқарратә аҿар театр актриса Фрида Леиԥҳа. Лара ас еиԥш ароль анлыдыргала, мап ацәылымкит, гәахәарылагьы илыдылкылеит. Героиниеи сареи ҳаиԥшӡам, нас ари дахьынтә иалагаз, дахьыҩаӡарц зылҭахыз, илзалымҵқәаз зегьы ари уахь дҳаракыра днанагацыԥхьаӡа, ара амыҟәмабарақәа дзықәшәоз зегьы, уи зегьы мап, сара дсеиԥшӡам. Шаҟа дуеиԥшым аҟара ахаҿсахьа, убысҟак иаҳа иузеиӷьынгьы иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳагьы аинтерес аҵахоит уара узын. Азныказ иԥагьахаз Живка илыӡбоит хаҵа ицахьоу лыԥҳа даара лхаҵа дилхны, аминистр иҭаацәа ирықәнаго арԥыс дылзылыԥшаарц. Аминистр имаҳә ироль назыгӡо Чеда, Вадим Абахәба, имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп. Уимоу, иара ишиҭаху, иԥшәма дицәымӡырц азы илшо зегь ҟаиҵоит, иагьиқәҿиоит. Исцәыцәгьан ари ахаҿсахьа ишаҭаху аус адулара раԥхьаӡа инаргылан. Иара иарбанзаалакгьы аусурҭа уаналаго раԥхьаӡа акәны иуцәыцәгьоуп, уцәеи ужьи анырра, уара иухатәны аҟаҵара, ҳәарада, ауадаҩрақәа аҵоуп. Аха исзааигәоуп ҳәа шәасҳәар, шәысжьоит, избанзар схаҿсахьа аазырԥшуа амаҳә Чеда, аҩсҭаара, агызмалра, ақьачақьра, абри аҭаацәараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп, уимоу, иара ишиҭаху еиԥш ишьҭырц далагоит, нас аҩсҭаара аҵаҵаны, Уи зегь зыхҟьо амаҵура мыжда, иахьа ҳазегьы ус иҟалеит, аԥсҭазаара зегьы амаҵурақәа ирышьҭоуп. Хәылԥазык ала ҩ-рольк анагӡара иқәшәеит аҿар ртеатр актиор Мдар Сақаниа. Раԥхьатәи ироль Пера, аписар, актиор иажәақәа рыла иара изааигәам хаҿсахьан, аха бзиа ибаны дазнеит. Пера азгәышьра иазааигәоу, аиҳабыра ирыҵашьыцуа персонажуп. Аҩбатәи Ристо Тодорович ироль. Тодорович иоуп Живка лыԥҳа дыззылҳәарц лгәы иҭалкыз. Аҩбатәи рольс исымоу сара, убригьы иахьатәи аамҭа иаҵанакуеит, даараӡа иашьашәалан иаанарԥшуеит. Избан акәзар, аиҳабыра ирылахәу еснагь ажәлар ирзааигәазар рҭахуп, мамзаргьы аиҳабыра ирзааигәазарц. Иара абри Ристо Тодорович ҳәа иҟоу, иара ибизнес аганахьала, мамзаргьы иусқәа ирманшәаларц убри аганахьала, аминистр иҩнаҭа иҽазааигәеиҭарц азыҳәан, аҭаҳцәара иалаз аԥҳәызба, мамзаргьы аԥҳәыс длышьҭаланы дигарц, дхихырц далагоит. Аха аиаша ахыҵнахуазар акәхап, иқәымҿиеит, иамуӡеит. Убри аҟынтәи исҳәар сылшоит убас, аҩ-ролькгьы бзиа баны иҟасҵеит. Живка Попович егьырҭ ачынуаа рыҳәсақәа дрыҵымхарц азы аҳҭынрахьы абжьгарақәа лиҭарц даауеит Нинкович захьӡу аперсонаж. Зынӡа имариоу усуп, шәхаҵкы. Абри бреиџьҳажәа зҿу шәара шәышәыццалеит, аҭынахарагьы ус. Сгәаныла уара сара сзын ибааԥсны ухәыцуеит. Нинкович ироль наигӡеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аслан Анқәаб. Ҳара ҩажәа иназыгӡаз ахаҿсахьа даараӡа иуадаҩын ҳәагь сызшәаҳәома, аха хәыҷык азхәыцрагьы аҭахын аҵаулара, избан акәзар, игәҭакы иаразнак ицәырымҵыртә еиԥш, Живка, нас, агероиниа леилкаара аҟынӡа инагатәын, ауадаҩра ҳагьшаҵам. Уи ус, аус азыҳәан ҳәа, мамзаргьы уаҳа акымзарак, нас иахылҿиааз усгьы ахәаԥшцәа ирбеит, ираҳаит. Асербтәи адраматург Бранислав Нушич ипиеса «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» комедиатә қәыргыламҭоуп. Аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр азы ари аспектакль ықәлыргылеит арежиссиор Есма Џьениаԥҳа. Ҳара ҳменталитет иазааигәоуп ҳәа ҳгәы иаанагеит, убри азын ишьҭаҳхит аусуразы. Ҳгәыӷуеит иҳақәҿиеит ҳәа, ахәаԥшҩы напеинҟьабжьала еилаҳкаауеит, даргьы иргәаԥхеит ҳәа. Аҽазыҟаҵарақәа акыр ҳаҿын, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, акарантингьы ҳҭагылан, зны ҳалагон, нас иааннаҳкылон, нас ҳаиҭалагон, уи хәыҷык иаҳԥырхагахеит, аха зегь акоуп, апиеса ҳгәы ԥнамҵәаӡеит, гәахәарыла арепетициақәа ҳаҿын, еснагь аччареи алахҿыхреи рыцын ҳрепетициақәа, убригьы иҳацхрааит ҳԥшаарц акомедиатә елементқәа, афарс елементқәа. Аҵыхәтәаны Живка Попович лыԥшәма аминистр имаҵура дамырхуеит, аха зегь акоуп, лхаҵкы аминистр иԥҳәыс дзыниаз ахҭысқәа ԥышәарак илзаҩызамхаӡеит. Лара лзы ишхадаз иаанхеит амаҵураҭыԥ. Сара уаҳа сминистершәаӡам, атон бзиагьы сацныҟәаӡом. Шәца, шәца шьҭа шәыҩнқәа рахь, шәдәылҟьа! Амала ишәхашәмыршҭын, иҟалар алшоит, иахьа уаҵәы ҿыцны сминистершәахар. Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит изхәаԥшыз аспектакль. Даара гәахәарыла сахәаԥшит. Раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, иара аҿар ртеатр даара бзиа шызбо. Ҳазхәаԥшыз иџьоушьартә иҟаӡам, даҽа тәылак аҿы имҩаԥысуа хҭысуп, аха уахьынхалак абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳақәшәоит. Ауаҩы иарбанзаалак аҭыԥ дахьнеилак ихы шымҩаԥиго, иҟазшьа, ицәаҩа, абарҭ зегьы аадырԥшит, ирылшеит аарԥшра. Илафны, ауаҩы игәаҵаҟынӡа инеиртә еиԥш, еиликаартә еиԥш, зегь рыла рыхәмарра ҳаракуп, даараӡа исгәаԥхеит. Очень позитивная комедия, и какие-то моменты бывают правда в жизни, но с долей юмора всё это преподнесли очень успешно. Ақәыргыламҭақәа иқәзыргылаз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избан акәзар, даара иахьатәи аамҭа азыҳәан актуалра агьаманы, иара ишазгәарҭаз еиԥш, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла илахҿыхыз ықәыргыламҭоуп. Даара акырӡа иаҳгәаԥхеит, ахәаԥшцәагьы иргәаԥхеит ҳәа сгәы иаанагоит, жәаҳәарада, анаҩсангьы арҭ рҩыза ақәыргыламҭақәа ҳарзыԥшызаауеит, ҳара ахәаԥшцәа рганахьала есқьынагьы ҳарҭаалоит. Араҟа иазгәаҭатәуп аспектакль аҟны ишыхәмаруаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара ҟәша астудентцәагьы. Дара ари аспектакль ала ирыхьчоит акурстә усумҭа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымзаак азы Аҟәа ақалақь Агәлиа имҩаду абазақәа рымҩа инаркны аинрал Дбар имҩаҿынӡа акаҭран ақәҵара иалагоит. Убри аҟнытә амҩадуқәа Гәлиеи Абазақәеи, Гәлиеи Дбари, Гәлиеи Воронови реихысырҭақәа рҿы атранспорт аныҟәара аанкылахоит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь ахадара. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымзаак азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 7-12, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.